שבת איז די בעסטע מתנה, יעדער באקומט א נייע נשמה, שבת ווערן אלע פרישע, יעדער שפירט די גרויסע קדושה. דא זאגט דער רבי, סגולה להינצל מגדלות, דו ווילסט פטור ווערן פון גדלות, פון פניות, פון די אלע פראבלעמען וואס מענטשן גייען אריבער, לכבד את הימים טובים, כ'האב אנגעפאנגען נאכאמאל די תורה, וויל זאלסט פארשטיין, ולקבל יום טוב בשמחה, ווייל משה רבינו, וויאזוי איז משה רבינו צוגעקומען צו אזא גרויסע מדריגה אז ער איז געווען עניו מאוד מכל פני האדמה, ווייל ער איז צוגעקומען צו מ"ט שערי בינה, ער האט געהאט אזא גילוי אלוקות, ער האט אזוי געשפירט די אייבערשטער, וואס איז שייך זיך צו האלטן פון זיך? יום טוב, זאגט די ארי הקדוש, איז מוחין דאימא, א מענטש באקומט א מח, הייבט אן שפירן אז דער אייבערשטער איז דא, בינה, נו איז דאך גוט, אז ס'איז דא בינה, אז ס'איז דא מ"ט שערי בינה, אז ס'איז דא מ"ט שערי בינה וואס משה רבינו האט באקומען, איז זוכה לענווה, און מ'איז זוכה צו נישט דארפן ליידן אויף די אלע זאכן, געווענליך בחורים אינגעלייט וואס ווילן זיין ערליכע אידן, געווענליך בחורים אינגעלייט וואס ווילן זיין ערליכע אידן הייבן זיך אן צו עפעס א סוגיא פון פניות, סוגיא דפניות הייסט עס, אין ישיבה, געדענק עס אין ישיבה, מען מוטשעט זיך ארום מיט דעם, א בחור וואס לערנט שוין יא, אוי הייבט ער אן צו ווערן יעצט צובראכן, איך האלט דאך פון מיר, וויאזוי קען מען ארבעטן, וויאזוי קען עס זיין לשמה, און וויאזוי קען מען, און הייבט אן דאווענען, און ער מאכט א יש פון זיך און ער דארף עס מבטל זיין, ער מאכט נאכאמאל א יש פון זיך, דארף עס מבטל זיין, און מען זוכט משגיחים און מען זוכט מגיד שיעורים זיך קענען עפעס א שואל עצה זיין, וואס טוט מען דא? דער רבי זאגט, לעב מיטן אייבערשטן, רעד צו די אייבערשטער, אז די אייבערשטער איז דא, וואס איז שייך אז דו גרויסט דיך? יא, אייבערשטער געהאלפן, איך האב געלערנט, שכוח אייבערשטער איך האב געלערנט היינט, שכוח אייבערשטער איך דארף שחרית, דאווענען שחרית מנחה מעריב, שכוח אייבערשטער איך האב זוכה געווען צו מאכן א סדר, דאס איז דאך עפעס אזא מין, אזא מין שמחה, מען זיצט ביים סדר און מען איז זוכה, קדש, ורחץ, כרפס, יחץ, מגיד, רחצה, מוציא מצה, מרור כורך, און מען קומט צו פון ברך הלל, נרצה, וואס טייטש נרצה? ווער ס'טוט די אלע זאכן, דער איז באוויליגט צום אייבערשטן. וואס הייסט באוויליגט צום אייבערשטן? ווי זאגט מען עס אויף ביים סדר האב איך געהאט בחורים וואס זיי קענען נישט קיין אידיש, איך האב מיך געמוטשעט, איך האב נישט געקענט טרעפן א ווארט אין ענגליש, ווי זאגט מען באוויליגט? ווי זאגט מען מרוצה? מרוצה. דער אייבערשטער איז satisfied מיט אים? ער איז באוויליגט צום אייבערשטן. נו, איך פרעג מיר אלע בחורים ביי די סדר, נו, וואס דארף מען טון צו זיין באוויליגט? דו האסט דאס געטון. דו האסט דאס געטון, דארף גארנישט טון מער. קדש, אויסטרינקען די בעכער וויין, ורחץ, כרפס, און און מען איז באוויליגט ביים אייבערשטן. עס איז שוין הערן אלע מענטשן קומען זאגן וואס הייסט, ווי קען מען זאגן אז האט מען דען געמאכט א סדר? יא, מען מאכט א סדר, מען מאכט א סדר, זוכה געווען. דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער האט געהייסן עסן מצה, איך האב געגעסן מצה, איך בין פרייליך, איך האב נישט קיין קיין דאגות, איך בין, איך בין יא און איך בין נישט. מוהרא"ש האט דערציילט אז עס איז געווען אין נאווארדיק, זיי פלעגן ארבעטן אויף ביטול היש, איז געווען א א א יש, ער האט געזוכט צו מבטל זיין, איז ער געזיצן ביים מזרח וואנט און ער האט געזינגען אויפן נוסח פון די נאווארדיקעס, און איך בין א גארניט, איך בין גארניט, איך בין גארניט, איך בין גארניט, געזיצן אזוי פארדביקות'ט, און איז אריינגעקומען א פשוט'ע איד, ער וויל אויך זיין א ערליכע איד, ער ווייסט וואס דארף מען טון, ער הערט ווי דער יש, ווי דער ווי דער דער וואס ס'איז זינגט איך בין גארנישט, זיצט ער אונטן ביים אויוון און ער זינגט נאך איך בין גארנישט. און דער דרייט זיך אויס, ווער זינגט מיר דארט איך בין גארנישט? דו? אויך מיר א גארנישט, ביסט טאקע א גארנישט! איך בין א גארנישט! דאס איז א פארשטינקענע זאך, א מענטש ער מאכט א יש, יו אנדערסטענד? ביסט א גארנישט, ביסט טאקע א גארנישט! איך בין א גארנישט! ער זינגט זיך און ער חזר'ט זיך און ער בויט זיך אויף מער דעם יש און די יש, איך בין, איך בין, איך בין, איך בין א גארנישט! אבער איך בין דאך א גארנישט! און ער קען נישט ארויסקריכן פון דעם, אזוי ווי. איך בין? אנשטאט זיך צו חזר'ן איך בין גארנישט, איך בין יא, איך בין גארנישט, איך בין יא, איך בין גארנישט, רעד צום אייבערשטן. דער רבי דערציילט, ס'איז געווען נעבעך א רבי אין אוקריינע, דאווענען די רעבעס ביחידות. היינט איז אויך דא רעבעס, מ'בויט צו א צימערל אין די זייט פון בית מדרש, מיט א פענסטערל, אוקריינער רעבעס, רוסישע רעבעס. האט ער געדאווענט דארט, ער האט געהאט א טיר פון די אנדערע זייט אויך, ער האט געדאווענט יארן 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 נעבעך פאר א קאץ, און ווען ער האט אויסגעפונען נאך צוואנציג יאר, ווייס נישט א גוזמא פון יארן, אז ער דאווענט פאר די קאץ, האט ער נעבעך געכאפט פון דעם א הארץ אטאקע און איז געשטארבן. דער רבי האט עס משיג געווען ברוח הקודש. עס איז געווען א פרוי א שכן. וואס פלעגט אראפלייגן דארט א טעפעלע מילך, א שיסל מילך, און א קאץ פלעגט יעדן טאג ארומשפרינגען דארט און קראצן אויפן טיר, און דער רעבעלע האט געמיינט אז חסידים שטופן זיך צו קוקען וויאזוי ער וויאזוי ער דאווענט, האט ער זיך מער איינגעקוטשקעט אינעם טלית, און ער געהערט נאך מער איינער גראדזשעט, און שוין איז אסאך יארן אריבערגעגאנגען האט ער געטראכט ער מוז גיין זעהן ווער שטייט דארט, זעהט ער ס'איז א קעצל, האט ער נישט געקענט אויסהאלטן ער זאל דאווענען פאר א קעצל, ס'דא אזא זאך ביי בחורים, אינגעלייט, כ'ווייס קען זיין ביי עלטערע אויך, איינער קוקט אויף מיך וויאזוי איך דאווען, און נאכדעם דאווענט ער שוין יא, וויאזוי קען איך עס צוברעכן אז כ'האב אינזין געהאט פאר יענעם? דאס קומט ארויס אז מ'פאלגט די רבי, אז א מענטש הייבט אן רעדן צו די אייבערשטער, איז ווען ער קומט אין שול דאווענען שחרית מנחה מעריב, זעט ער איך דאווען נישט פאר אים, איך דאווען פאר, איך רעד יעצט צו די אייבערשטער. דו מאכסט אוועק ברסלב'ע חסידים, מ'רעדט צום אייבערשטען און מ'קען שוין אלעס טון. מען רעדט צום אייבערשטן, מען קען שוין אלעס טון, רעד צום אייבערשטן, הייבט מען אן לעבן מיטן אייבערשטן, והא ראיה אז דו קענסט נישט עפענען דיין מויל, זאג ארויס טאטע, קענסט עס נישט זאגן, קענסט עס נישט זאגן, זאג הייליגער באשעפער שכוח פאר מיין לעבן, מאמ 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 מאמ, ווייסט נישט וואס מען טוט, הייליגער באשעפער העלף מיך, וויאזוי, ווי זאגט מען עס? וויאזוי זאגט מען עס? מענטשן שטעלן אפ כסדר בחורים דא, בחורים פארציילן מיר, לערנסט ברסלב? און ווען גייט מען התבודדות? און וואס טוט מען ביי התבודדות? און וויאזוי ארבעט התבודדות? זאג מיר רבי איד, זאג, הייליגער באשעפער העלף מיך, כ'דארף געלט פאר יום טוב, הייליגער באשעפער העלף מיך, כ'זאל זיין פרייליך יום טוב. דא האב איך מענטשן, ער האט שוין אלעס געטון פאר יום טוב, ער האט שוין געקויפט א נייע coat, ער האט שוין געקויפט נייע, ער זאגט מיר ער ארבעט ביי איינעם אינדערהיים, ער install ט דארט, ווייזט אים יענער א טיש מיט dining room בענקלען, און וויפיל האט ער געצאלט פאר דעם? 23, twenty three thousand dollars for a table with chairs, און ער האט זיך נישט געכאפט, פרעגט ער אים ביסט משוגע? you are crazy? You are sick? ביסט משוגע? ער האט עס נישט געהערט, געווענליך wow! אפילו א מענטש אין back פון דיין רוקן וועט ער זאגן אזוי פאר יענעם, אבער מענטשן זענען אזוי מ'חנפ'עט, wow אזוי שיין, זעט א מענטש קומט אריין, האט זיך געקויפט א גלעזער, א פארקערטע, אויבן אזוי און אונטן, wow! און אין back מאכט ער שוין עפעס אזא תנועה און שוין, ער פרעגט אים ביסט משוגע? אזאנס האט ער נאכנישט געהאט, זאגט ער וואס הייסט? שוין, וואס האסטו שוין ארומגעדרייט, ער ווייסט נישט, שוין, האט זיך שוין נישט געקענט, די גאנצע כאפט ער זיך עס אפשר איינער וועט אים ארויפקוקן, נו, זיי שוין פרייליך, זיי שוין פרייליך, דו ווייסט אז טוסט דאך אלעס פאר יום טוב, ביסט אוועק געפארן אויף פסח מיט א פריוואטע פליגער, און מיט פריוואטע שמשים, און פרעג נישט, נו, זיי, ביסט שוין פרייליך? ביסט שוין פרייליך? זאג מיר, ביסט שוין פרייליך? דו טוסט דאך אלעס צו זיין פרייליך. נאך שלחן עורך פרעג איך אלע בחורים צו איינער פון די עשירים וואס זענען אוועק געפארן פאר יום טוב איז מער זאט ווי אונז זעמער זאט. איך פרעג דיך, ס'האט מנחם שוין געגעסן supper היינט? איך פרעג דיך, שוין געגעסן supper? נעכטן האסטו געגעסן supper? נאך supper, נאך די מצה מיט די פלייש, דער עושר האט מער אין בויך פון דיר? איך קען אריינשטופן מער? דער עושר קען עסן גאלדענע מצות? וואס? אין קאפ האט ער, נו זיי פרייליך. נו זיי פרייליך, פרעג א מענטש, זאג, בעט די אייבערשטער, הייליגער באשעפער העלף איך וויל זיין פרייליך, הייליגער באשעפער שכוח פאר די יום טוב, איך פיל אזוי גוט יום טוב, שכוח פאר מיין ווייב, שכוח פאר מיינע קינדער, שכוח פאר מיין לעבן, איך האב דיך ליב אייבערשטער. הא? דאס איז התבודדות? איך האב געמיינט התבודדות איז עפעס א, איך ווייס נישט. מ'גייט מאכן התבודדות, מ'גייט מאכן התבודדות. מ'האט געזען איינער שאקלט זיך אזוי, מסתם דארף מען עס אויך נאכמאכן, מ'דארף זיך אזוי אזוי שאקלען. מ'האט געזען איינער מאכט אוי אוי, מ'גייט אריין אין א בית מדרש, איינער אינמיטן ס'איז שטיל, אוי! ס'איז דאך מורא'דיג, יעדער איינער הערט פון אים. טראכט א צווייטער וואס? איך וועל ווארט א סעקונדע ארום, וויל איך נישט, כאילו ער האט מיך אויפגעוועקט אינמיטן שלאף, איך וועל. אוי! בא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם, טראכט דער דריטער, דאס איז צו, דאס איז צו אזא קרעכץ, איך וועל מאכן אזא בעל-בתישע עובדישע קרעכץ, אוי! ששש, דאס איז עפעס א, דאס איז, דאס איז ממש בני עליה! וואס איז בני עליה? לאמיר זען בני עליה, לאמיר זען צו דו קענסט אליין זיצן ביי זיך אינדערהיים אויפן couch, צו זיצן אין קאר, צו walk ן אויפן גאס, און זאגן הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל זיין פרייליך, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל ארויסגיין פון מיינע חובות, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל האבן שלום בית, זאכן וואס דו דארפסט, זאכן וואס דו דרייסט דיך ארום, דו זוכסט א, דו זוכסט עפעס א פתח, דו שטייסט ביי די וואנט אין בית מדרש, דו ליינסט צעטלעך. אפשר איינע פון די צעטלעך וועל איך האבן א תירוץ אויף מיין קשיא. נו, דא איינער שלום בית, איינער האט, פילט איר נישט קאנפידענס, פילט איר אראפגעקלאפט ביי אייער ארומיגע, אפשר, אפשר זוך איך עפעס א עצה. דא האט דער רבי א עצה, רעד צו די אייבערשטער. דאס איז ברסלב'ע חסידות, מען רעדט צו די אייבערשטער, און איינמאל איך רעד צו די אייבערשטער, איז נאך מיך נישט נאך, דו טוסט דאך וואס דו ווילסט, ווייסט איך טו מיך וואס דו ווילסט, איך טו וואס דו טוסט, איך טו וואס די זעלבע זאך וואס דו טוסט, די חילוק איז נאר מיר קרענקט עס, מיר באדערט עס היינט, ווייל איך רעד צום אייבערשטען, שפיר איך דער אייבערשטער איז ביי מיר. דאס זאגט דער רבי, סגולה להינצל מגדלות, א מענטש וויל פטור ווערן פון די אלע צודרייטע פאוביעס, מען קוקט אויף מיך, מען קוקט נישט אויף מיך, מען טראכט פון מיך, וואס טראכט יענער פון מיך, ער טראכט יא פון מיך, ער טראכט נישט פון מיך, זיי מכבד יום טוב, יום טוב קומט אראפ אזא מין רואיגקייט, אזא מין אמונה, מען הייבט אן פילן דער אייבערשטער איז דא, ווערט אפילו ביי פשוטע מענטשן, מענטשן וואס ווייסן גארנישט א גאנץ יאר רעדט מען נישט פונעם אייבערשטן, פסח רעדט מען פונעם אייבערשטן ביי יעדן איינעם, דאס איז מוחין דאימא, יעדע שטוב רעדט פונעם אייבערשטן. קענסט הערן, איך בין געווען א מלמד, פלעגן מיר די קינדער זאגן אין חדר, רבי, פסח ביינאכט האט מיין טאטע געזאגט וואס דער רבי זאגט א גאנץ יאר אין חדר. פסח ביינאכט האט ער געהערט אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט. טאטע זאגט פארן קינד, ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, ווי ווייס איך עס? ווייל מיין טאטע האט מיך עס געזאגט, און מיין טאטע האט עס געהערט פון זיין טאטע, און זיין טאטע פון זיין טאטע, ביז משה רבינו, ס'דא א באשעפער אויף די וועלט. אה, דאס איז מוחין דאימא. א מענטש לעבט מיטן אייבערשטן, ממילא איז שוין נישטא קיין פראבלעמען. אלע פאוביעס, ענקזייעטיס, פחדים, בלבולים, וואס וועט זיין, און וואס איז געווען, און אהער, מיט אהין, אלעס הייבט זיך אן ווען דו נעמסט דעם אייבערשטן, דו לייגסט אין זייט די אייבערשטער חס ושלום, און דו פילסט, okay, ס'איז דא א וועלט, מ'דארף פארדינען, ווער ס'ארבעט האט געלט, און ווער ס'ארבעט נישט האט נישט קיין געלט, און ווער ס'קומט פון א חשוב'ע משפחה, ער איז מצליח, און ווער ס'קומט פון א צעריסענע משפחה, ער איז שוין lost, ער איז א פערטיגע זאך, און אלץ טבע, ס'טוט זיך א וועלט, חשוב'ע משפחות, צובראכענע משפחות, דעמאלטס איז דא problems, all problems, you understand a little bit? Don't be א עניו. באמת, דו פארשטייסט? אנישט וועל איך עס זאגן אין ענגליש פאר דיר. ניין, מיר איז גרינגער צו רעדן אידיש, אבער אז דו פארשטייסט נישט וועל איך עס איבערטייטשן. If not ask, ask your neighbor. טייטש מיר עס איבער. All problems, all anxieties, all illusions, phobias. הא? אין ענגליש. און בלבולים. Fantasies. אלע זאכן. הייבט זיך אן ווען דו לייגסט די אייבערשטער אין די זייט, חס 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 ושלום, ס'נישט דא אזא זאך, לייג די אייבערשטער אין די זייט, קען אמאל הערן לומדים און מ'האלט מיטן לערנען און ער קען נישט פארשטיין דאס, דעם ס'הייסט דער אייבערשטער האט אזוי געזאגט, טו מיר א טובה מ'האלט אינמיטן לערנען יעצט, לייג מיר דעם אייבערשטן אין די זייט, איך וויל פארשטיין. ני. וואס לייג מיר די אייבערשטן אין די זייט? די גאנצע תורה איז דאך נאר פארוואס לערן איך תורה? זאל מיך ברענגען אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט. מען זאגט נאך אויף די הייליגע רבי עקיבא אייגער זכותו יגן עלינו וואס עפעס זיין תורה איז אזוי אנגענומען ממש ווי א פון די ראשונים ווייל ער האט אזוי געזאגט שור שנגח את הפרה דער מאן דאמר זאגט אז דער רצון השם איז אז דארף באצאלן און דער מאן דאמר זאגט אז דער רצון השם איז אלס אריינגענומען נישט אזוי ווי לייג מיר דעם אייבערשטן אין די זייט נישט לייג מיר דעם אייבערשטן אין די זייט דער אייבערשטער איז דא איך לערן תורה איינער איז אמאל געקומען צו א צו א צדיק האט ער געענדיגט א מסכתא. האט דורכגעלערנט די און די מסכתא, פרעגט ער אים, דו האסט געלערנט די מסכתא, יעצט וויל איך וויסן וואס האט דיך די מסכתא דיך געלערנט? וואס האט דיך די מסכתא געלערנט? האסט געלערנט א גאנצע מסכתא, וואס האט דיך געלערנט? די מסכתא האט מיר געלערנט אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, די מסכתא האט מיר געלערנט אז מען לערנט תורה און מען איז זוכה און איז פרייליך.